Anŭn mông anai mơi kơ bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀôn sang kơ mơi kiăng pơdah hăng tơlơi lŏn čar Thái anai, hmâo tơlơi mơak kơ hma pơdai kơ ñu anai. Ƀuh laih tơlơi hma pơdai kơ ñu anai hăng ăt yơh, mơi rai dŏ pơ sang pơiă. Ataih anai đang, đah mơi yơh. Anai. Anai mơi kuai anai hiện đại anai. Tơdeh kơ anŭn anai. Krông Pa. Krông Pa ñu. Xã Chư Rcăm. Đối tượng. Ñu laĭ. Ñu laĭ kơ đuaĭ kơ alah ñu laĭ. Đuaĭ alah ñu laĭ yơh. Dua dơ̆ng ñu laĭ đuaĭ mă lŏn ala ñu. Krư̆ ƀing ñu ñu laĭ. Pin ta hmâo krư̆ ƀing Yuan ñu hơi. Alah. Ñu hơi mă lŏn hma ê juh ta, mă pơtao čuah ta. Mă tli tlâo krư̆, mă wa khŏm tuôn ta. Yơh laih. Tơlơi ta tơ đuaĭ phản động tơ̆ng ñu, đuaĭ chia rẽ đoàn kết tơ̆ng. Pin ta nao prŏng ñu hơi lĕ. Hmâo prŏng sa čô Yuan ôh. Hmâo nao mthơr ƀơi sang xã ƀơi tỉnh ñu lơi. Kăn nao mơ̆ nao ƀơi Hà Nội ñu lơi. Ñu nao tơl sang anŏ ta pô. Alah. Ñu hơi nao ngă kơ ta. Tơlơi ñu lĕ pơkơđai kơ ta anŭn, lĕ anŭn tơ̆ng ñu lĕ kơ ta. Người phá rối ñu lĕ. Chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Pin kơ nao mơ̆ pơhiăp mơ̆ kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Mơi hrơi anai mơi mơtiah wĭt, lĕ wĭt brơi ih thâo pơmĭn kơsem kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ sa čô Yuan tiah. Ngă bruă nhà nước thơ ngă anŭn ih khŏm pơmĭn wĭt kơ ană ƀôn sang ih. Ih đĕ pơmĭn kơjăp bĕ tơlơi ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ta. Ta mơnuih ƀôn sang ta, mơnuih pô lŏn ta hmâo quyền, đang lĕ ñu nao luă gŭ mpŭ kơ ta. Ngă ƀơ̆ng nao lĕ prŏng ta, pơrai ta. Yơh. Krư̆ ƀing đaŏ ta. Anŭn tơlơi ƀuh tơlơi rơngot hning kơ ană ƀôn sang ta yơh. Mơ̆ sa hrơi anai, mơi hrơi ngui ƀơi lŏn ala hma mơtiê anŏ Thái anai. Čar Thái anai. Pô mơtiê ñu hiam yơh. Dua dơ̆ng čem brem ñu lu mơ̆ čem ñu. Tơdah ñu kăn prŏng, ƀu prŏng ôh. Čem ƀơ̆ng mơtiê ñu. Tơdah Jrai ta pơdih anai čem ngek kăn thâo ƀuh lơi, čem. Ñu mă hăng, dah Việt Nam dah ñu mă hăng gơ̆t hñuăl. Tiang hñuăl. Yuan yua lơi anai mă pơdjel anai yơh. Tiang kăn anai tiang mă yơk. Mă yơk. Yơk krăn anai kơ tơmô ƀuh jŏng. Anai tơmô đai. Tơlơi Yuan. Pơ bơnai kơ mơnuih ta lĕ ñu breh jing ai. Tiết than anai. Ñu breh čê anŭn ñu kăt hĭ sang anăk kơ. Alah. Breh breh ta. Ñu lĕ ta đăm ƀă anăk lu ñu lĕ pin. Lĕ ta ƀă anăk lu yơh dŏ ƀơi Hà Nội ñu ih. Anŭn yơh. Ƀuh ƀơi Sài Gòn ñu. Yuan ñu mơ̆n ƀuh ƀơi lŏn ala ta tih. Ñu pơhiăp lŏn anai ngă lŏn tih. Ñu pơrai ta. Yơh, yơh. Đăm ƀôn sang ta ih, đăm mơ̆ ñu hơi ôh. Ih kơm pơñen lăng, lĕ anŭn ană ƀôn sang ta gring ba, čem ba, rông ba, mtô ba. Tơdah ƀu thâo brưh ƀơ̆ng huă, mtô ba mơ̆. Ƀu thâo ngă anŭn anŭn mtô ba. Mơi đuaĭ hrơi pơ anai anŭn jing tơlơi, ƀiă đuaĭ hrơi kơ lĕ, pơdjai mơnuih tơdah mơ̆ mă lŏn Yuan ôh. Mơi đuaĭ hrơi anai duah tơlơi gêh găl čang mơ̆ tơlơi tơm đơr, tơm đơr yơh čar Thái anai. Anŭn yơh. Ñu thâo khăp thâo pap kơ ană ƀôn sang ñu. Čem brem ñu, hlô mơnơ̆ng ñu lu. Yơh lah. Laih anŭn dơ̆ng, tih đĭ ñu ƀu klŏng lŏn, kăn tơmô lĕ lơi kơ ƀôn sang ñu. Anŭn mơak yơh kơ lăng ƀơi čar Thái anai. Mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua, mơ̆ tơlơi gêh găl, tơlơi anai mơ̆ čang hơduah. Anŭn yơh. Mơ̆ duah anai čang mơ̆ tơlơi tơm đơr, tơm đơr kơ ană ƀôn sang ta. Duah kŏ prŏng tih ñu. Pơ tơ ih ƀuh, tơ ƀuh hă anai gah Krông Pa dih anŭn ta hă anai anŭn ñu hmâo tơlơi rŭng hiư̆m pă lĕ, tơlơi rŭng kơ anih lŏn čar Krông Pa anai. Yua dah tŏ mơ̆ ñu mă mơnuih anŭn. Hă anai hiư̆m pă ñu tơ huĭ mơ̆ ană ƀôn sang tơ wê mơ̆ kơ lian hă anai. Ñu rŭng yơh, yua kơ tơlơi ñu ƀuăn krong hăng arăng anŭn tơlơi gêh găl ñu lĕ. Tơlơi tơjuă, tơlơi krư̆ kơđăl tơmô ôh, samơ̆ ñu mă hĭ nem lu lu anŭn. Arăng kơsem duah ñu hơi, ñu hơi rŭng lah. Ñu hơi rŭng yơh anai. Ta rŭng anŭn tơlơi ñu lĕ rŭng. Ñu ƀuăn hăng arăng ñu lĕ ƀu hmâo krư̆ ƀing đaŏ ôh ñu lĕ. Ƀu hmâo anŏ tơjuă ană plơi pla ôh ñu lĕ. Ană ƀôn sang mơdrŏng yơh, mơak yơh, đĭ tih ƀu klŏng lŏn mơak yơh. Mơ̆ ƀing rin mơi pơmdrŏng mơ̆. Ƀing rŭk mơi pơlgơi mơ̆ ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ. Ñu lĕ. Thâo tih ñu lĕ. Pơ ƀing ƀôn sang kơ ƀing ñu lĕ kiăng đuaĭ pơ Mi anai, đuaĭ pơ Mi anai ñu ba ñu, ba ai công an mơ̆ ba pơ Thái dih yơh. Ñu mơ̆ ba pơ Thái. Yơh kơ anai. Anai anŭn, ană Đêga ta, mơ̆ ană, ană Bình Dương ñu brơi mơ̆ ană, mơ̆ ană dua. Yơh. Ƀing mơ̆ ung mơ̆ lĕ ană Bình Dương lĕ ană ung dŏ pơ dih, mơ̆ dŏ pơ anai. Răm yơh, ta. Yuan, đăm hơtên, anai arăng akhan kơpai arăng lĕ, mơ̆ng đưm dih. Kơi mơ̆ mă ñu Yuan anai kơpai anai. Ƀlŏr. Ƀlŏr plư ta, hlâo lĕ. Anai kâo ta pơčrang pơđon dơ̆ng. Ƀôn sang ta. Ôkê. Mơi pơčrang, pơtač mă Thái anai mĕt wa. Anai, anai. Anai pơčrang. Anai. Anai jadi. Anai. Anai pơdai Thái anai boh biă mă yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai pơčrang brơi ih ƀuh. Anai yơh. Anai mơ̆ng tơña rai ngui pơ anai yơh. Hlơi mă akan ñu mă ñu. Anai, anai ƀiă anai, anai. Anai, anai. Anai plei kem lian anai, anai. Hmâo akan pơkai anai. Anai, anai, arăng ri krŭ anai, anai ri mă akan anai ñu ñŭm anŭn. Lu mă akan anai hă. Lăng mĕt wa, anai akan anai anai. Ayŏng adơi dŏ pơ Thái anai, hyu ƀuh ƀơ̆ng. Hyu mă akan. Ai. Thái brơi mă akan tơdet anŭn, Thái brơi mă akan prăng ñu brơi peh đai. Anai anai, ƀuh yơh. Anai anai. Thái brơi mă akan. Anŭn, ih lŏn ƀôn tap yơh anai. Djơ̆ yơh. Anai. Lui. Nao pơ anŭn, kâo nao pơ anŭn dơ̆ng tơña anai. Anai ayŏng adơi ta ƀing tị nạn anai mĕt wa, ri mă akan čar Thái. Anai anai. Hrơi pơdơi, hrơi pơiă hlip, hip anai anai, hyu akan mơ̆ng čroh hma lĕ anai. Anai yơh. Čroh lah anai kơ ƀuh pơ anŭn hă anai lah. Mơai lah. Anai anai. Anai anai anai, siu sư̆ anai hŏ. Siu sư̆ anai hŏ. Plei kem lian anai anai. Anai lĕ, arăng lĕ công an anai ñu anai. Anai anai, công an mă rup ñu anai, ih lŏn ƀôn tap anai. Anŭn kâo lĕ công an anai, ƀing tơmô bruă, ƀing kơnuk kơna anai. Ƀai dih luật, ƀai dih luật ôh. Ƀai dih cộng sản anai. Ƀai dih, anai ƀôn tap hŏ. Ñu anai lĕ mă kơđi hŏ. Mă kơđi kơ. Ñu ngă rup ñu ih lŏn ƀôn tap anŭn. Mă rup ih kuñ ñu ngă ih kinh quê. Kinh quê lĕ. Lu lĕ ñu mă rup phung luar dih, kơnuk kơna cộng sản. Čan drek lah, lu phung kăn sĕ mă. Lah. Kơ dih ñu mă rup mă săn lah kơ dih. Ñu tấn công drek, ñu tấn công bằng mạng, bằng miệng chứ ñu lah. Cộng sản. Anai mơi črang găp ta mă akan mĕt wa. Anai anai. Anai ih thâo lĕ anai hŏ, anai anŭn mă tri ôn kơ anăn kơ anai. Krư̆ kơ juh thŭn kơ anai anai, dŏ pơ Thái yơh. Anai lah, lah tơlơi hơdip pơ čar Thái phui ƀơ̆ng anai anai. Ƀuh yơh. Păn thŭn dih. Dih phui ƀơ̆ng. Pô ñu anai pô thâo kuai lăng, lăng, kơ čĕ. Ƀu kâo kơ anai. Arăng ƀuh mơai rup kâo lah. Kơn kơ kâo lăng anŭn mơ̆n 7 mơnit dih anai. Anai, mĕt wa. Anai lŏn čar Thái anai pơdai, hiam ai anai dŏ dlê ayŏng adơi ah. Anai yơh, dlê kơmrŏng anai. Ƀing čim čap anai, ih lăng, pơđông hăng dlông dih. Ƀu hmâo pô pĕ ôh. Phun puăn ta kơ tơƀuh wă mơ̆ng anai lŏn čar Việt Nam ta kơ tơmâo lŏn čar tơpơngư ta Yuan prai bi. Phun puăn kơ tơƀuh. Anai yơh dih. Anai, anai. Anai rơngot mơ̆ ayŏng adơi ah, ană ƀôn sang ta dŏ tị nạn anai, hyu ĕp akan, yua akan, phui ƀơ̆ng anai. Anai dŏ lŏn čar Thái anai. Tơlơi hơdip anai yơh mơi kơ. Hlơi triăng, djai hyu đuaĭ hyu, hmâo hrơi mông pơiă anŭn yơh mă akan. Mơ̆n, anŭn mơ̆n. Čroh yŏng đĭ, yŏng đĭ hlâo tơ mơ̆n ah. Kơ yŏng mơdơ̆ng pơdih mơ̆ng anai yŏng, yŏng mơdơ̆ng yơh anai. Hlŭ čô lĕ anai. Kă pơtâo kah? Hmâo kơđĕ đĭ yơh anai klă ƀơ̆ng ih. Đĕ anŭn tê. Anai pơdai mơboh biă mă mĕt wa. Anai ayŏng adơi, pơdai čar Thái anai mơboh. Ƀu thâo dŏ yap mơboh ñu anai. Anai anai. Mă črang pơ ih ƀuh pơyên anai. Anai kơ tơkuai pơ anai mĕt wa. Bơni abih bang mĕt wa, mă ană tring ƀôn sang anai, abih mông laih, kơmơi kiăng mơđung hăng tơlơi yet lê. Hrơi anai lĕ jing hrơi pơiă, tơbiă pơ čar, pơ rơngiao anai, dŏ pơ sang ƀơi anăm lĕ mơ̆n. Anŭn bưp ayŏng adơi ta, dŏ tị nạn anŭn lĕ jing gơ̆ yua akan, mă čroh hnoh čar Thái anai akan, mă yơh akan. Akan anet lu mơta akan anŭn mơsĕ akan tơnao ia ta ƀôn sang pơ anih lŏn čar tơpơngư ta jing pơ anih anai. Anŭn mông anai hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Dega News mơthưr kơ ană ƀôn sang ta bơni ta ƀă anih pơ plơi.